Salut tout le monde. Du coup, aujourd'hui, je voudrais vous présenter une petite astuce que j'ai trouvée à la fin de l'hiver, qui permet de sécuriser les bains glacés qu'on fait dans les lacs. Euh, En effet, quand on a passé du temps à faire un trou dans la glace et qu'on se rend compte en fait on a pas pied dans le trou, en fait, ça pose un problème parce que bon, pour des questions de sécurité évidentes, c'est toujours bien d'avoir quand on se baigne en milieu naturel dans un lac gelé, non seulement d'avoir pied, mais idéalement en fait d'avoir de l'eau, de pouvoir être debout avec les pieds qui touchent le fond du lac et d'avoir de l'eau à la taille, par exemple, ça permet de sortir facilement en cas de problème. Bon, qu'est-ce qui se passe quand on fait un trou, qu'on n'a pas pied et que bon bah ça peut être un peu problématique de creuser un trou à un autre endroit parce qu'on ne sait pas vraiment comment ils font. Euh, donc voilà, en fait, j'ai trouvé cette astuce qui nécessite d'utiliser, vous allez voir hein, dans le film, enfin dans la suite du film, un échelle et des broches à glace, les broches à glace qu'utilisent les gens qui font de l'escalade sur glace. Donc vous allez voir, donc c'est plus vraiment la saison, hein, là c'est quand même une astuce que je mets là et qui sera utile a priori l'hiver prochain. Mais bon, je partage ça. Vous me direz ce que vous en pensez. Vous allez voir à la fin du film, j'ai des petits problèmes techniques, le vent a poussé le pied où était le téléphone, ensuite le froid a flingué la batterie, enfin voilà, mais bon. Du coup, tout s'est coupé avant que j'aille moi-même me baigner, mais bon, voilà. C'était un bon bain. Vous me direz ce que vous en pensez de l'astuce. Ok, du coup, aujourd'hui, on va voir une petite astuce pour prendre un bain de glace dans un lac gelé en toute sécurité, en utilisant des broches à glace, comme on utilise dans l'escalade, où là je glisse, et une échelle, type échelle de sécurité. Donc, ce qu'il vous faut pour ça, c'est d'abord un lac gelé, ça peut être utile, euh, une scie à glace pour faire le trou, deux broches, une échelle. Alors, je vais mettre les broches à glace. Alors, je vais mettre une broche à glace d'un côté. Voilà, je vais mettre une broche de l'autre côté. Ok, je vais refaire le trou. Ok. Je vais chercher mon échelle. Donc j'ai mousqueton de chaque côté. Et voilà. Alors le mieux, ça serait que le trou soit un peu plus étroit, de façon à ce que je puisse m'appuyer sur la scie. Mais là, voilà, on va dire que je suis prêt. Donc je peux y aller et en fait m'asseoir sur l'échelle
Donc c'est parti. Bon bah voilà, j'espère que ça vous a plu, hein, enfin voilà, c'était une petite idée que j'ai eue comme ça, que j'avais envie de partager. Euh, Dites-moi ce que vous en pensez. Et puis bah voilà, l'hiver prochain, j'espère que ça vous permettra de sécuriser vos baignades. Voilà, une fois que vous avez fait un beau trou dans la glace et que vous découvrez que vous n'avez pas pied, vous serez quand même, voilà, vous pourrez quand même dire ah ok j'y vais et je fais ça en toute sécurité, ce qui est important. Allez, je vous dis bonne pratique. Les lacs sont dégelés ici, mais l'eau est encore pas mal froide, du coup on a encore de quoi s'amuser. Et donc voilà, je vous souhaite une bonne pratique et je vous dis à la revoyure.